Wec ɛ cɔal i̱ Kenya ŋuɛ̈tni ti ŋuan cikɛ wä wi̱i̱ car kä gakä kɛ kumä kä mɛ gak kɛnɛ kɛ kumä muktäb yio̱o̱ni mɛ te kä Kenya cɛ Thulbuk cɛ rɛp kä kuak diaal kɛ kui̱c ɛmɔni ŋuɛ̈tni lar kɛnɛ ko tëkɛ ci bɛc ɛlɔ̱ŋ ɛnɔ ca Thulbuk ca dee rɛp kä kuak diaal kä dec ni Kenya cikɛ wä wi̱i̱ car bok kɛn ŋuɛ̈tni Kenya kɛ tol mac. Kä rɛɛ Kenya mi cɔal i̱ Nairobi ca guäth thukni kɛnɛ duel gɔ̱rä ca kɛ gɛk kɛ jɛn rual ɛmɔni. Kä ŋuɛ̈tni Kenya mɛ wä kɛn wi̱i̱ car kɛ jɛ kä bikɛ gak kɛ kumä lar kɛnɛ ko kumä Kenya thilɛ lät ti ŋunä kɛ nyɔk bɔni cuc na ci tëk cɛ bɛc cɛ dee wä kɛ mi rɛp ɛn Thulbuk. Kä kuak ti ca Thulbuk ca rɛp kɛ kɛ lar ŋuɛ̈tni Kenya jɛ ko dhet ca yio̱w kɛ rɛp kuak tëë gua̱a̱r ro̱diɛn ɛ yio̱w kɛ kɛ ca yio̱w kiɛ rɛp puɔ̱ni ti na ruac kɛ kɛ ca yio̱w kiɛ rɛp computer ca yio̱w kiɛ rɛp thor biɛl bä ca yio̱w kiɛn ca kɛ rɛp ɛ wä kɛ kuak ti kɔ̱ŋ ti ca yio̱w kiɛn ca kɛ dee rɛp. Kä kuäär Kenya ni William Ruto mëë cɛ kuäär cɛ jek lar ŋuɛ̈tni Kenya jɛ ko cɛ Thulbuk cɛ rɛp kɛ dup ti go̱o̱l kä tëk wä ni jɛn kɛ mi bɛc ni jɛn. Ɛ jɛn ɣöö kua̱r Kenya ti ŋuan ŋuan ni cueerkiɛn cikɛ ni go̱o̱rä tëk dee thia̱k. Ala ŋuɛ̈tni ti cä wee wi̱i̱ car kä Kenya cɔl kɛ ro̱diɛn ni Gen Z Generation Zoomers mi lun ɣöö kɛ ŋuɛ̈tni ti tekɛ run ni 20 a wä nhiam. Kä lar kɛnɛ kɔn thilɛ mi dual kɛ nɛy kɔn ŋɛɛny nɛy kɔn ci nɛy kuäär go̱r go̱r nɛy ni ɣöö wec a tekɛ mal kä na mi̱th kɛ mal bäni. Kä ŋuɛ̈tni Kenya ti cä wee wi̱i̱ car kä Kenya lar kɛnɛ ɣöö kuäär Kenya ni William Ruto a woc rɔɔdɛ kä kuäär ci nɛy go̱r. Kä Kenya ɛn ɣöö dɔ̱ŋ bi ŋuɛ̈tni bikɛ gak kɛ kumɛ cä pay tuɔɔk duundɛ ɣöö gak ɛmɛnɛ cɛ nɛy ti ŋuan jakä ɣöö bikɛ ro̱diɛn mat kɛɛl cikɛ wä wi̱i̱ car lar kɛn kɛ ɣöö Thulbuk thilɛ duɔ̱ɔ̱p dee rɛp kɛ dup ti ŋuan kɛ jɛ kä tëk cɛ bɛc. Kä ŋuɛ̈tni Kenya ti ŋuan ka wi̱i̱ car mɛn tɛ gak kɛ kumɛ ca ri̱wdiɛn ca kɛ näk kä ca ri̱wdiɛn ca kɛ yiɛn lar kɛn kɛ ɣöö kumɛ Kenya gɔaa dee Thulbuk dee yuɔth piny. Kä kuäär Kenya ni William Ruto lar jɛ kɛ ɣöö ram mi ci ŋuɔ̱t kä liŋ kiɛ ram mi ci ruacdɛ liŋ ɛ jɛn ɣöö ba yiɛn kiɛ ba näk.